Sambah sujud salam tasimpuh sabari bunta nompiawe naracu lurih mainau. Indak basibak jo basisih bukan bainggo jo babatih salam mampu kapado nombasamu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minta ampun ambo kapado angkunya mama nunggadang basa batuah sandiko dalam kampung tampuk jo takai dalam nagari. Nembadahan cupak jo gantang barantiang barih jo balabeh babungo rimbun de adek babuah kato nombana. Buliah basanda di batangnya dapik baselo diuli. Sataruhi kapado alim lama suluh dendang dalam nagari palito nendak kunjung padam. Kok duduk bacamin kitab tagaknya panuh di petuah. Non tahu dihalal dengan haram. Suluhnya samaso di dunia dendangnya sampai ke kira. Kalilawa di Pulau Rimbang anak rusuh mati tadapiah. Kok gawa ambo tolong ditimbang kok rusuh ampun nalapiah. Tak kalau panitang kadi mulai rundiang kadi bacu. Kok tembak tentu balamai pandang tentu batujuan. Mangko dari itu mak datuk nama ibau. Tapi sungguh pun mak datuk non tasabui namu tabilang gala. Sipat jobana ates sagalo silang sapangka karakuk nombor junjung. Silang sapangka nyinya nyo mamak junjungan sagalo orang sumando. Non tasabui baku jo baki walau baipa jo babisan bayak bandan ko sumandan. Lembak non daripada itu. Taimbau korong jo kampung walau badusun banagari. Imam kati labai pegawai baurang tua banak budu matah malah kapalo mudo dia teh. Pendek kato dia teh sasungkui ato di bawah satanai lapiak langko di buat abonangko. Anam jadi buah perundiangan de ambo. Di tiruan galang suasu dia gih batampuk manggih babilang di paduasu mengaji di paduali. Manola alih kadikaji manola aso kadi bilang. Tempo di awal kita datang kami kok jauh laba songsong dakik laba salami. Laba suruh nayak kate rumah lalalu ke jorong kedudukan. Kok bajalan kan iyo lalapeh payah palu hadi dadun lah karyang rokok sabatang nolah angwih kecik mangece alah pulu. Kini katiko ombak sedang tenang angin sedang selesai. Dia ambo ado nantakana dia ti tercintu di pikiran. Anak menempuh jalan lurih nak menyabui katu nomana anak membaca perundiangan cie judulnya. Tapi sabalun kato kambo sabui sebelum rundiang kambo baco. Yu lakuan no kambo tinjau umpamu kalam no kambo sigi. Arati bana tentang itu. Allah kucukui segala saruan silang sapangka atau ado juo nak itu nanti. Sekian bana di mumat. Allah sampai ke pelmudo. Jika menengah kato ke pelmudo tadi iulah kato sabananya. Allah jalan terantang nobatang puas cupak tatagak nombarisi di dalam baris coba labeh dalam cupak dengan gantang Allah di lingkuang ada di pusaku sejak dulu sampai kini nak mungkin biasa lagi. Ambo simak rundiang kapal mudo tadi. Elok riri nombak wangsen ancak karang nombak bungo elok susu nombak sirih ancak atuk nombak gambir gamak sadang kacak tabau rumi jambu kamajawi. Diambo kondak tatitih nombak batang dak talalai nombak dahan dak taitong nombak ranting dak tanisok nombak daun rila jo mau diambo pamanuai. Ala buah perundang kapal mudo tadi kalau nak salah hambo manangan tagisi tang yang tatang undiam telaju. Mah kok bajalan kan iyo lalapih payah palu hadi dadu nalah karyang rokok sabatang malah hamih kecik mengecek alah pelu. Kini katiko ombak sedang tenang angin sedang selesai pikiran sedang terbuka. Di kapal mudo ado nantakana dia ti tercintu di pikiran. Anak menempuh jalan lurih nak menyabui kato nombana nak membaca perundiangan cie judulnya. Tapi sabalun kato kadisabui sebelum rundiang kadibaco. Lakuang bunyi kabatin jauh umpamu kalam no kabasigi. Arati bana tentang itu. Allah kucukui segala saruan silang sapangka atau ado duo nak kitu nanti kan iyo baik tubuhnya tadi. Baru poin di ambo kapal mudo. Menurut pasan biasu, lama bunyi ganang batingkah sumani kato bajawe capek runjang kapal mudo tentu bakembalikan lagi. Akan tetapi, kok tembak nembalamai pandang bertujuan dia teh angin nombasa hujan nembepuhun ujung tantak pangkat tetikam. Tetapi kato terlimpah perunjang kan iyo kabakiambu. Tapi sungguh pun kabakiambu sifatnya mana ates sagalo silang sapangka karakon berjunjung. Tentu diambo dapet surang dibulati dapet baduo di paduo dapet basamu dipayukan. Diambo ado baduo betigo.
Rancak mau tarik dulu katonyo pakai deloi perundangan untuk mencari golek golek umpamu picak selayang menanti kapal mudo seketiko kaba apulu di kapal mudo ta. Lah sampai mana? Baru po dia mak mamacuang indak sekali putih mangawi indak sekali kami mengabe indak sekali hari. Menatih hamak duduk samparan tagak somatang sagan jue suri saja makan. Kabatari bunyi katonyo pakai kabelo yang untuk mencari kulit sulit pomo picak selayang. Mananti ambo seketiku kabapulu diambo kan iyo bentu bunyi tadi. Baru po diambo alah digaris tumah makan pahe alah dikasau lagi atau tuah talenggak kemudian muncul batipu kan nenek. Sejak dulu sampai kini rancak kato kan iyo dipayukan elo undiang dipapaakan rancak lama payukan dulu menanti ambo seketiku. Kepala muda kembali perundangan. Tadi kato berjanji kini kato manapai. Dibalik-balik bab manggang diulang-ulang bab menyapuah dikaji awan baki. Tempo de awal tadi kepala muda kan iyo martam perundang kabake ambo. Baru po de ambo memancung indak sekali putih mangawi indak sekali kami mengabe indak sekali hari. Nunate ambo duduk samparan tagak somatang sagayue suri saja makan. Lah bakan kian gitu petang itu. Baru poe dia ambo kini. Dia ulah mencari golek dan golek umpama picak na selayang. Lah taleleh kumbang de bungu di sunai pardu tinggal de kari kulima hilang de azan muka tu api. Lah talambe serai datang. Baru kini kapal mudo ambo tapi ka bapulu di kapal mudo. Kian benar ambo. Lah sampai mak. Baru poe dia mak ingin sabalun kanai bapulime sabalun nabi. Kurang nge binasu badan kurang terati calon bertubuh ala rati tentang itu mah dia ulah mencari golek golek pomo picak na selayang lah taleleh kumbang di bungu di sunai pardu tinggal de kari kulima hilang de azan katu api lah talambe serai tentang baru kini ambu mak KPI kaba apulu dia ambu kan iyo betul tadi baru po dia ambu kalau menurut gue jejang mak kok talambe alun talalai bana dole mak mari siko jo ambu duduk baru lah sampai ke Pelomudo. Baru po dek ke Pelomudo. Kok talambe alun talalai bana dolai. Masa inggu alun merasa duduk ke Pelomudo dolai. Kan iyo begitu bunyi tadi. Baru po dek ambo ke Pelomudo. Ma anak sinangi di dalam bubuk dipapih mangko kadapik lah tenang aja di tapi. Ibarat menangi ambo lah bapujua ibarat tagamang ambo lah bajawe. Iyalah senang rasa perhatian. Baru po dek ambo kini ke Pelomudo. Lah buam yang picak-picak lah bukil yang bulit-bulit lah dapik picak na selayang lah dapik bulit sulit lembak non daripada itu kok kemudian lah santak galah kaili lah sarak buah gayung lah tantak galah kenapa lah tapasak ikan kampang dia teh jalur terserak di bawah luka tak tahan nak kama bantiang kabasi galai lah kambu pulu kamulang perundang ke puluh tadi kaba puluh di kapul mulut lah sampai mana baru po dia mak labam yang picak-picak lah bagi yang bulit-bulit lah dapik picak na selayang lah dapik gulit sulit lembak nan daripada itu kok kemudian lah santak galah kaili lah sarak buah gayung lah tantak galah kenapa lah tapasak ikan kampangan dia teh jalur terserak di bawah luka tatahan nak kama bantiang kabasi gali lah kama pulu kemulang yang bu tadi kaba pulu dia bukan iyo itu punya tadi baru po dia bu mahadi badalia barasakah katua misa besentilat laki sapatah beberek kesakah urang menembak kok tembak dia kia balamai pandang dia kia batujuan tempo dia awal tadi dan bahaduk bahadang batungku batapien kan iyo taruh tuan kini lah mak perlu memulang yang membuatnya kok tembak iyo lah tipu dia lamai pandang lah tipu dia tujuan akar dicari rotan tapi pasarara nama nanti kabik sabadi badua balian batambah tago kalima lah sampai ke Pelomudo. Baru po de kapal mudo indak bacari bana do tanjong na babalik pemucan dia na balik asa tarabi na ketungguh dia talatak na nyubone walau di dalam loik basa bayak di puncak gunung hijau nan de kapal mudo sumarang tapik karimo suku kan iyo ba itu bunyi tadi ikut menengah kato kapal mudo tadi di ambo ialah senang dalam hati saju dalam perut banyak lah di ambo kini
Didulang sadulang lai penulang ameh rang di bangku diulang sekali lai paulang kato nama cangko ala kato nama cangko. Mahkok bajalan kan yu lalapih payah paluh di dadu nelakar yang rokok sabatang nala ameh kicik mangicik ala kulo. Kini katiku ombak sedang tenang angin serang selesai. Jika pemudo ado nan takana dia kita cinta di pikiran. Anak menempuh jalan lurus nak menyabui kato nama na anak membaca perundangan cie. Tapi sabalun kato karisabui rundiang kadibaco lakuang bunyi kabatinjau umpamu kalam no kabasigi kan iyo ba itu bunyi tadi baru punya diambu kinilah dilayangkan pandang non jauh lah ditukiakan pandang non nampi non jauh lah dikirim suri non nampi lah di jalan non daki ala itu kok dicaliak lah samu tampak diimbau lah samu babuni alam pamutipu tapi samantang pun ba itu kok ado non jauh telambe tibu non nampi telambe datang kok datang sadang banangku kini kita sambui dengan salam kita duduan dalam perundangan sesuai kita balia bertiba sekian bana dia pelundung lah sampai madatua baru po de madatua lah dilayangkan pandang non jauh lah ditukiakan pandang non nampi non jauh lah dikirim suri non nampi Allah di jalang non daki Allah cituri kini kok dicaliak lah samu tampak diimbau lah samu babini alam pemutibu tapi samantang pun baik kok ado jua non jauh telambe datang non nampi telambe tibu kok tibu sadang banangku kita sambui dengan salam samo-samo kita duduan dalam perundangan sesuai kita balia batimbakan yo baik itu bunyi tadi baru pue de ambo kini madan tua kok tantang lakuang kabatinjau umpamu kalam nang kabasigi ibarat gunta ala kayu lah basudui laweh nyo Allah batapi di ambo yola sanang dalam hati sajua dalam kerukiu raso tagak bapayong awan raso mandi dia nak sungai raso baranang di dalam kalau begitu seraya undiang samantaro madatua